Suara apa itu? Duh, jangan-jangan kucing kali mah. Lelau gue seminang-minangan, ntar gue dibawa kucing. Tuh gue lihat dulu nih. Woi, jangan lari lo. Campak lu. Aduh. Makan kalau timpang timpa lo. Mangsa sendal gue di babak apa itu? Makan tuh centong. Aduh. Udah sakit kepala lu. Ini apa kagak itu? Sial, gua ditimpa sama centong. Ah, centong nggak gumpetin lah. Dih, perasaan tadi centong gua taruh di mari. Kemana itu centong? Lo kan centong gua digondol kucing. Lah, mana centong gua seminang-minangnya lagi. Kemana itu centong? Weh, Rip. Syeh, ajak gua kerja, Rip. Mau lebaran ini. Ajak lu kerja, gua yang mau diberhentiin ini. Suwe, kira mau lebaran aja gua diperain kerja. Duh. Emang kayak begitu, mau lebaran aja banyak yang di PHK. Iya, Rip. Suwe jasa. Kira mau lebaran aja pada dikeluarin. Kok gua kena dikeluarin. Ntar gak lu, nggak lama lagi lu dikeluarin lu. Pinter jasa, bos. Ngarang gak ngeluarin THR. Yaelah, kemana tuh centong? Mana centong gua seminang-minangnya, ilan pisan. Duh, siapa kali ngombe centong gua? Cih, itu Pulnya kenapa ngomong sendirian? Cih, iya. Wah, jangan-jangan udah miring kali, Rip. Iya kali. Kebanyakan mikirin utang yayasan dia. Iya, kenapa sih? Cih. Woi! Cih, kagak Pulia, aduh. Ampun, maaf, Pulia. Cih, siapa bercanda doang. Aduh, marah ya, jangan ketok lagi. Kemarin kan masih benyol ini, belum kempes. Aduh. Cih, ngapa lu? Gue yang gak kenapa-napa, lu yang kekelojotan aja. Cuh. Cih, beneran nih, Pulia gak marah? J, gue mah kemari juga nyariin centong. Lu ngeliat nggak centong gua? Ji, centong apaan Pulia? Ini anak kecilnya kebanyakan makan micin, centongnya nggak tahu centong. Centong nasi, Bang Dede, centong nasi. Lu ngapain nanyain centong nasi sama gua? Gua kan belum gak makan. Udah nanyain centong nasi sama gua. Gua nggak tahu. Bilang nggak tahu. Jadi gua nggak bertele-tele. Aduh, perasaan gua mulu disalahin. Nambah lagi dah benjol gua, Rip. Mana gua lihat? Tuh, aduh. 2 biji ini mah. Aduh, sakit, Rip. Sakit nggak lu? Sakit. Aduh. Mau begini pala lu. Jangan dipencet-pencet. Aduh. Beli. Beli. Ji, Po, beli, Po. Siapa itu jejerotan ayah? Mau beli apa lu? Ci, jejerokan ayah. Beli sosis, Po. Jailah, beli sosis aja jeritan. Ambillah itu di toples. Yaelah, centong. Kemana lu, Tong? Sudah seminang-minangnya, ilan pisang lagi. Aduh. Cih, kenapa itu Polia ngedumel aja? Banyakan utang kali di warung. Dumel aja kah perasaan. Woi. Ji, Po, maaf, Po, maaf. Cuma bercanda doang. Emang utangnya berapa, Po? Ya udah ntar saya yang bayarin. Tapi jangan diomelin dah. Utang apaan lu? Utang Po di warung ini. Berapa duit? Terus saya bayarin. Tapi jangan digalakin dah saya, jangan diomelin. Utang gua di sini 75.000. Buset, 75.000, Po. Waduh, sembilang minangnya lagi. Po, nih, Po. Bayar utang polia tuh. Lumayan, 75.000 dibayar juga. Idih, 3 bulan ini baru dibayar. Ih, untung si Lolong bayar, dibayarin utang Polia. Polia, mau beli apa, Po? Di, saya mah kemarin nggak mau beli. Saya mah mau nanya. Ini pada ngeliat centong saya nggak? Centong saya seminang-minangnya hilang. Jih, nyari centong. Nggak ngeliat, Po. Emang tuh centong ditaruhnya di mana pakai hilang begitu? Tuh tadi kita lagi bebenah, terus kita tinggalin sebentaran doang. Tahu-tahu centong udah kagak ada. Jih, ada yang ngombe kali, Po. Coba, Po, lihat-liatin di Cang Idin. Dia mau bisaan. Jih, iya ya, Cang Idin bisa. Yaudahlah, saya mau ke Cang Idin dulu, mumpung masih siang. Ntar mau kesorean. Buset. Rupanya kesini nyari centong doang. Mau utang udah gue bayarin. Po, mari, Po, duit saya lah. Duit saya mari, tadi. Duit Polia tuh lah. Enak aja lu mau diambil lagi, baru sikut lu. Duit udah gua kantongin, tapi diambil lagi. Aduh, Po, kagak aci begini mah. Aduh, duit saya hilang. Aduh, gara-gara centong gua mah. Aduh, pegelai gua mah. Duit gua hilang semua minangnya itu. Ada nggak ya orangnya di rumah? Mudah-mudahan sih ada orangnya. Assalamualaikum, Cang Idin, Cang Idin. Waalaikumsalam. Masuk, masuk. Si Empok, ada apa, Pok? Ini saya mau ngeliat-liatin centong saya seminang-minangnya hilang pisan, Cang. Oh, centong. Iya, Cang, centong yang buat nyendok nasi. Hilang. Pan centong Pok bisa hilang. Itu gimana urusannya? Nyelip kali Pok di salang. Atau coba ntar lihat. Ji, Cang Idin gimana urusannya sih? Makanya saya kemari minta dilihat-liatin tuh centong adanya di mana. Ini mah malah Cang Idin nanya saya. Aduh. Oh ya udah Po, tenang, tenang, tenang. Itu mah gampang, udah ntar saya lihat. Masalah centong wah yo recet dulu. Ini saya lihat dulu ya Pak ya. Tenang, tenang. Oh, centong Po, saya lihat tadi berkelebat tuh di mata saya. Ini centong Po adanya di Kulon. Kulon. Jauh mentalnya centong Po. Kayaknya ada yang ngombe tuh orang. Tuh deket Kulon, lor dikit sono. Oh, Po. Ye. Iya, Cang. Terus saya cari dari ini juga nih. Saya mau pergi nih ya, Cang. Nyari centong saya. Dah, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya, nyelonong aja itu si Empok. Assalamualaikum, assalamualaikum. Bener sopan assalamualaikum. Dia kabur. Najem gua nggak dikasih. Wah, si Empok. Lor itu mah. Kebanyakan Indo sih jadinya. Nyelonong aja. Atau gimana gua? Nggak ada penajemnya, mesti beli rokok. Harapan pasien datang. Ya, gua mah. Ini. Pok, Pok. Ya? Mau numpang tanya. Ya. Ngeliat centong saya nggak? Enggak ngeliat tuh. Nggak ngeliat. Oh yaudah, makasih Po ya. Ya. Gue cuma ngimpi. Aduh.